Èèwọ̀. Èèwọ̀ sense for God's sake. Èèwọ̀ wo ló wà nù kí n jẹ pineapple? Mọ́dé, kódà, á jókòó lórí odó, ọ̀ ń jẹun. Ǹdé. For God's sake. Pàápàá jùlọ wá tó wá síjú ojú ọ̀hún lẹ̀. Kódà o, ó ṣe bẹ́ẹ̀ mọ́ ń jọ mí o. Ẹ dákun torí Ọlọ́run. Ṣé ọmọ tuntun èyí wá jẹ́ kọ́pá àjẹrẹ? Ṣàkàkọ́ ní ìtì ọkọ̀ jókòó lórí odó. Kò ṣe mọ́ ṣe ilé ìjókòó rẹ̀ nu. Bọ́lọ́dúnmọ́rè ṣe kọ́ sí ẹnu. Lọ́mọ tó ṣe pé bàbá rẹ̀ ti ṣògùn láyà fún ẹdun àrà lè ṣe báyìí. Bíṣọ̀gò jájú bẹ́ẹ̀ lọ bíṣọ̀gò bá ń pẹ́rẹ́ àbàtì ń fẹ́ràn kó yàyà ọmọ dá tí kinní ti ẹ̀ sí ni. Ní kíni? Àgbà ni ọ́, orí tiẹ̀ wọ́n bá dìgbà míì kódà àìjókòó lórí odó pé iṣẹ́ àwò ìdí kíni ni pé bọ́ bá jẹ́ pé èèyàn bá ìbínú olúwa mi Ṣàngó Olúkòso Àyànná tó bá bá a pàdé a máa bínú o a máa jà o pàápàá nínú òjò kódà kéèyàn jókòó lórí odó kó máa jẹun torí ìjà Ṣàngó ni. As in beating. Kìí ṣe ọwọ́ fífi bà nìkan o kódà a máa pẹ́ lòmíì tó bá bínú ẹ̀ pàdé. Torí Ọlọ́run ìyá àgbà kí kékeré ẹ̀sẹ̀ bí tí mo sẹ̀ yí gẹ́gẹ́gẹ́gẹ́ tẹ́mi wò yí pé ẹ̀mí dáríjì mi. Ìyẹn dákun torí ìtọ́lọ́run. Òǹjọ́ mẹ́kẹ́ ó kọjú ẹ̀pọ̀. Kọ̀mọ̀pọ̀ dọ́là fi gúnyán kẹ́ ṣe nǹkan ìjókòó. Parípọ̀ gbọ́ ọpọlọ làkàyè rí òwì fún pẹ́tọ̀. Àga ni èèyàn fífi ìdíjókòó àṣàpòtí o tó fi ṣa orí odó tí ó tó ṣíjú rẹ́lẹ̀ tẹ́ ṣáájú ilé ìjókòó. Èmi ni wá mọ́ láyé kí n mọ̀ wí fún pé kí ni. Ìjókòó dá mẹ́yìn. Ó rádaràdá, ó rẹ́dẹ̀rẹ̀dẹ̀, ọ̀rọ̀ ti rí, ó jálajàla, wọ́kọ̀wọ́kọ̀ àti kòkú ẹ̀ ní bágbọ́n